Iti Ilocania Cash Relief Assistance ni DSWD kadagiti tricycle driver iti Ilocos. Agtultuloy, kabayatan na 117 million pesos, naipaay a cash gift kadagiti centenarian grantees iti Ilocos Region. Ada detalye ni MMSU PTV intern Mikko Castillo. Manarimaan ti panangipaay ti Department of Social Welfare and Development Region 1, ti cash assistance kadagiti tricycle drivers iti rehiyon, tapno makasubot da iti epekto tinangina a presyo ti petrolyo. Iti Ilocos Sur, dumano niti 4,110 na tricycle drivers tina benepisyaran, bayat anasurok 5,000 a tricycle drivers tina ikan iti naduma-duma a munisipyo ti La Union. Sigon iti DSWD Region 1, mangipatungpal dapay iti special distribution para kadagiti daduma a kwalipikado a benepisyaryo asaan pay a nakaawat iti kapada nga assistance. Para met kadagiti senior citizen a centenarian grantees iti Region 1, dumano nen iti 117 million pesos ti pakabuklan a cash gift nga inwaras ti National Commission of Senior Citizens Region 1 kadagiti 11,300 a senior citizens ka centenarian grantees ti rehiyon. Buklen da ito'y dagiti senior citizens ang nakadanon iti tawen a 80, 85, 70, 75, ken Sangagasot, Manipod, La Union, Pangasinan, Ilocos Sur, ken Ilocos Norte. Ti cash gift karagiti natataingan ket sagudayen ti Expanded Centenarians Act kas pammabigbig ti kontribusyon dagiti senior citizens iti kagimungan. Tapno matulungan dagiti licensure examinees iti Region 1, nang ipaay iti Provincial Government ti Ilocos Norte iti tulong pinansyal, babaen iti Review and Examination Assistance Program. Iti datos, nasurok 2 tinaipayan iti sagupat aribo para iti licensure review, bayat asang 10 ket siyam tinakaawat iti saglima agasot para iti Civil Service Examination. Mamati ti Provincial Government ti Ilocos Norte ang makatulong ti programa, tapno saan amarigatan dagiti exam takers ang mangikagumaan ti panagbasada para iti ad-adu a licensure exam passers iti Ilocos Norte. Maysa ti Cervantes Ilocos Sur kadagiti nakaawat iti libre anateng, manipod iti Mangkayan Benguet, banag a pagyamyamanan iti lokal a gobyerno ti Cervantes. Idilaing agsapa nakasengpeten iti Cervantes Ilocos Sur ti maysa a truck ti fresh a repolyo ken wombok. Manamnama amay waras dagitoy a libre kadagiti umili ti probinsya. Mikko Castillo para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.